lakha 25 keparlo Borkung Longkirang Kro LP School mendu ahem langdet. Lumding Road, kilometer 4, Longrung English LP School adung Baliram Terang arong amekar Mongol Sing Killing ahem hachak kekan katalon pon. সভাত উদ্দেশ্যে, মানে ইয়াৰ জৰিয়তে আমি কৃষকসকলকো আহ্বান জনাইছোঁ। আজি ক'বলগীয়া আমাৰ এইখিনিতে। Longkiri abirta pen neli Samia Biri Kropi, non birta angton pen arjupon iktha. Karbi Anglong pen kepaphinei adim lake Borpung helo. Hadak osomar lo charli ahem do. Adim lake Gaonbura Longkirang Kro LP School. Government ahem ningkan 7 lo patangtedet. Non puta mendu ahem asonsi patapham. Lapen osomar atum lo charli ahem arlo kangniji aphan bench anta ave. Lapen asarnung anta raklaplo sita Karbi Anglong kethe keding atum majok ta nanglang abang ave. Lapen pherangke atum kahumri dam ahut nangkachethandun ke majok ta nangtarlip abang ave. Lapen dakdet lapu kali, along tin lo charli ahem ta school thanthe si ke-ong. Inglong pu amat lo thanbang atum ta thoi do-et titi. Lapen chiklo ejon pen batta 2 bak vangchot titi. Lasi neli choningri padikrimlo Sir CM Doctor Tuliram Ronghang aphan bangso ahem nangpatangpivekji aphan. Government ahem pule asarnung avepin ke mendu plangdetlo. Lapen kaprek aphan nangtoira Borpung Tarapung lo charli ahem nangpalangtha, prapjin pen Tarapung pen Dorsing Tokbi. To aphrangsi nangli Karbi Anglong arat aphan nangli men chethan ikji ma kehai? Ante. Longkiram Kro. Longkiram Kro. Dak nangli rong lo di? Kalang lo. Nangli labangso government school aphan, nangli non lake petangji aphan nangli ahin pen kopilo pachiniji ning hang ke? Ite la he, tang nangkok pan la he jo. Komat ting ke rak-et lo. Tang atap ke le he, he lo. Tang nang ke, tang ke le he. Clear et lo. Ting do vat lo. Kau dong da ve tin lo. Rat nangkok labang. Nangli ahin pen chunri ke dini. Rat nangkok. To, choro parpik. Arkoi niphai 5 arni, porphai 5 pen Lumding Road kilometer 4, Longrung English LP School adung Baliram Terang arong amekar Mongol Sing Killing ahem hacha kekan katalon pon. Labangso hachakan chepatirpi pon lake Diphu Govt College Karbi Jutang Asong Zonal Committee atum ahin pensi chepatirpi ponlo. Lapen labangso arong aje along penang an kethe keding atum nangchetongdun. Kasen aji phong, ji phong kedam di pleng chong. Ji phong kedam suri pleng chong. Bangso amei Gram Sabha for Paddy Procurement on Govt pu athepi enponsi mei padoponlo. Singhason VDC Chairman kacharipon amei along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Amarsing Tisso, phanpangjang alohi EM Proton Teron, Sub Inspector Food and Civil Supplies and Consumer Affairs Ronjita Ingtipi, ADO Hemai Tokbi, Lumbajong VDC Chairman Bidya Sing Hanse, Dhansiri VDC Chairman Andro Rongpi, Lumbajong Block BLCC Chairman Lawrence Rongpi atum chetongdun. Sai chotiki pen kelong asok ador ke-ongponsi department atum namponpo. Laso kelong kejordun longji aphan amen chethapdun nangji puta mei along lamthe iklangpon. এইটোতো নিয়ম মতেই যাব লাগিব। যদি ফৰ্ম, যদি এইটো কাৰ্ড যদি নাথাকিলে, প্ৰকিউৰমেণ্ট চেণ্টাৰত এইটো কাৰ্ড নাথাকিলে এইটো একচেপ্ট নহ'ব। এইটো কাৰ্ডটো মাষ্ট, এইটো চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা ঠিক কৰা হৈছে। প্ৰকিউৰমেণ্ট centre already স্থাপিত কৰা হৈছে নে কৰিব? নাই, এতিয়া মানে কৰিব, জাগা জাগা আমি চাইছোঁ, এইটো কৰিব এতিয়া। কি ক'ব তেনেহ'লে, এই ফৰ্মখন কেতিয়াৰ পৰা বিলোৱা হ'ব? ফৰ্মটো অলৰেডি মানে প্ৰচেছটো এইটো হৈ আছে, আগতীয়াৰ পৰা হৈ আছে। এক মাহ ধৰি আমি ফৰ্মটো বিলাই আছোঁ। কিবা লাষ্ট ডেট কিবা দিয়া হৈছে? লাষ্ট ডেট এনেকুৱা নাই আৰু, continue process, continue process. Meeting pen Gram Sabha for paddy procurement, the minimum support price abangke 1940 rupees. Laso aputhaksi nelitum kadokave meeting dolo, আমি meeting এইটো কাৰণে আজি গ্ৰাম সভা ৰখা হৈছে যে আমাৰ কাৰ্বি আংলং মেক্সিমাম 90% খেতিয়ক আছে, কিন্তু আমি যিখিনি প্ৰডাকশ্যন কৰোঁ সেইটো ভেলুটো নাপায়। এইটো কাৰণে এতিয়া চৰকাৰ ফালৰ পৰা minimum support price দিয়া হৈছে 1940 ৰুপিজ। আৰু তাত নিয়ম নীতি আছে, আমাৰ farmer registration form, সেইটো এগ্ৰিকালচাৰ ডিপাৰ্টমেণ্ট পৰা পোৱা হ'ব, সেইটো চাৰ্টিফিকেট থাকিব লাগিব আৰু পাৰ ফাৰ্মাৰে 200 কুইণ্টেলছকৈ বিক্ৰী কৰিব পাৰিব। আৰু যাৰ PM কিষাণ কাৰ্ড আছে, এইটো ইয়াত form fill up কৰিলে, that person is eligible. আৰু তাত মাটি পট্টা থাকিব লাগিব আৰু মাটি পৰিমাণটো দিব লাগিব। ছাৰ, আপুনি অথনি কোৱা মতে, মাটি পট্টাৰ কথা ক'লে যে, হয়। পট্টা থাকিলেহে যে পাব, এনেকে এইটো হিচাপটো অলপ কৈ দিব। নাই, মানে মাটি তাতে বিচৰা হৈছে, মাটি পট্টা থাকিলে পাব আৰু মাটি পট্টা নাথাকিলেও আমাৰ PM কিষাণ যিটো পোৱা ইণ্ডিভিজুৱেল বেনিফিচিয়াৰীছে এইটো সুবিধাটো পাব। আৰু আমাৰ কাৰ্বি আংলং মাটি দুইটা আছে, এটা হৈছে NC area, এটা হৈছে cadastral area. NC area মাটিও এইটো একচেপ্ট কৰে। আৰু ছাৰ, আপুনি যে ফৰ্মখন ফিল আপ কৰাৰ কথা কৈছে, হয়। ফৰ্মখন ফিল আপ